Bak saboh uroe neujak sidroe sahabat, "Ya Rasul, soe hebat mak ngon yah?" Nabi neujaweueb, "Ummuka." Soe hebat mak ngon yah? "Ummuka." Soe hebat mak ngon yah? "Ummuka." Soe hebat mak ngon yah? "Abuka." Lhée goe Nabi seuôt keu mak, sigoe keu ayah. Peue keuneuk peugah? Lhée boh bak mak, saboh bak a. Lhée boh bak mak, saboh bak a. Lhée boh mak, saboh a. Kon hai. Lhée boh bak mak, saboh bak a. Ibu derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, dan menyusui. Ya bukan? Mengandung, melahirkan, menyusu. Nyang keujeuet teukeudi tajok péng keu mak ngon keu yah, beu le keu mak bacut tabandeng ngon ayah. Meunyoe keu mak 75, keu ayah 50. Geukheun lé yah, "Le keu ma ka ko?" Seuôt lé droen ayah, "Lôn lhée." Mengandung, melahirkan, menyusui, kiban. Tapi teuh keu meunan ayah bukan leumo. Meunyoe ayah mantong teuga, insya Allah uluwa jeulai po. Kai lé, nyoe malam nyoe lôn peuingat, beukaya that aneuk, beule péng that aneuk, han ék tabalah jasa ureuëng. Limong boh ie nyang na bak ma hana soe keuneuk bayeue. Yang pertama adalah ie ketuban nyang bicah watée melahirkan. Yang kedua, ie darah nyang ro meusigoe ngon lahé tanyoe. Nyang keulhée adalah ie susu nyang na bak mak nyang tacok seulama 2 thon. Nyang keupeuet, ie mata mak nyang geuro geumeudoa keu aneuk. Nyang keulimong, ie ruoh nyang teubiet bak tuboh mak apoh apah bak geuhiroe satöh sidroe aneuk. Nyang keujeuet lôn mohon malam nyoe, geutanyoe nyang inong-inong nyang gohlom na suami, taatilah orang tuamu. Neubujuk ureuëng syiek, beukrab ngon mak, neueu mak keu aneuk kiban, 10 droe aneuk lahé bak sidroe ma, geupeutimang ban 10 aneuk nyan, geujaga, geupeusikula, hingga tanyoe aneuk bandum teuh sukses bak sidroe ma nyan. Uroe nyoe aci seubalek demikian, saboh ma 10 neuk aneuk, bahkan ma sampai meurah-rah, bahkan ma sampai payah peuduek bak panti jompo. Ho utak aneuk. Aneuk seupah seupeueng ureuëng maloe, ma neumadeueng tan neubakoe. Nyang keujeuet jeuet keu aneuk bak lagée aneuk batée lumpoi. Neuturi mak batée lumpoi. Ha? Neuturi dawa deh. Batée lumpoi aneuk bulat, ma meupetak peuet sagoe nyoe bukon. Meugulé-gulé ateueh mak nyoe, batée pih alat. Aneuk miet lagée nyoe hai toh lé. Di kana gelender.